Voilà mes cerises récupérées grâce aux bouteilles. Il suffit de prendre une bouteille, de l'ouvrir en deux et faire le tour de la branche avec les cerises vertes. Et après quelques temps qu'elles rougissent, vous pouvez les récupérer sans que les oiseaux les mangent. Je vous ferai voir une démonstration comment on fait avec la bouteille.